Hola, buenas tardes. En esta ocasión les traigo un video para, por alguna de las consultas que me estuvieron haciendo en el foro de la clase número 5. Así que les paso cómo hacer para poner una cámara congelada, porque sería un frame congelado. Y después vamos a hacer también para poner lo que sería el cámara lenta. ¿Sí? Acá tenemos una toma de video. ¿Sí? Un clip, y lo que vamos a hacer es acá congelar la imagen. Acá le va a hacer un pase que al final termina truncado, pero bueno, la intención estaba bien, entonces vamos a congelar acá. Vamos, para hacer un frame congelado, lo que vamos a hacer es cortar, ¿sí? Donde queremos cortar, ¿sí? Y acá tenemos el clip que queremos mostrar congelado, ¿sí? Lo que vamos a hacer es copiar y pegar, ¿sí? Y acá vamos a buscar el efecto de video, ¿sí? Motion freeze, ¿sí? Y se lo tiramos al video. Y después agarramos en la parte de lo que sería el mismo clip que pusimos cortar, la parte final, después del congelado, se lo ponemos después. Entonces, lo que va a pasar es, se congela la jugada y después arranca de vuelta el video. ¿Se vio? Lo vemos de vuelta. Viene la jugada, se congela, ahí podemos poner un título y después la jugada. Eso por un lado. Después, si queremos poner en cámara lenta, lo que tenemos que hacer es seleccionar el clip. Acá tenemos una jugada para poner en cámara lenta, y para que se pueda ver en cámara lenta lo que tenemos que hacer es buscar el espacio, ¿sí? Vamos a acercarnos un poco. Acá yo corté desde dónde hasta dónde yo quiero que funcione la cámara lenta con la herramienta de corte, ¿sí? Y lo que vamos a hacer ahora es mover el clip final como para dar espacio para que este se agrande, digamos. Porque cuando le cambiamos la velocidad, lo que va a pasar, y ahora van a ver, vamos a poner 50. Ahí ven, si no hay espacio suficiente, parece ser que el programa no te hace el efecto. Así que si les está pasando eso, debe ser un bug del programa, pero acuérdense siempre de tener un espacio suficiente o levantarlo y cambiarle la velocidad, ¿sí? Entonces ahora lo que va a pasar es, va a estar esa jugada en cámara lenta. ¿Ven? Ahí baja la velocidad y después sigue normalmente. Bueno, y por último, otra cosa de las que me estaban preguntando era cómo cambiarle la ganancia y dónde aparece, ¿sí? Para cambiar la ganancia de un video tenemos que cambiar acá, vamos a buscar la solapa de efectos y acá vamos a buscar la solapa de audio, y hay un efecto acá que se llama gain. Gain, acá está, gain, y lo tiramos al video, ¿sí? Al audio, perdón. En el audio tienen que buscar esta solapa de acá que dice Effects y Composition Stack, y acá le van a poder cambiar la ganancia, ¿sí? Le pueden bajar la ganancia o subirla, ¿sí? Ven que baja el volumen o sube el volumen de acuerdo a lo que ustedes necesiten. Siempre busquen los efectos acá en la ventana de efectos y composition. Bueno, para poner una transición tienen que poner los dos clips, uno sobrepuesto del otro, y en el medio aparece un botón que dice add composición, una transición, ¿sí? Y ahí lo que les va a hacer es, entre toma y toma, un fundido. Bueno, eso es todo. Los espero en el foro. Cualquier duda o pregunta, ya saben, me mandan al foro y yo trato de resolvérselas como con algún video o algo como para que ustedes puedan no trabarse mientras que hacemos las ediciones.